Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia ya. Salam daripada Borneo dan salam daripada 3M Auto Workshop Tuaran sebenarnya ini. Tapi kita buat penggambaran di 3M Auto Workshop Alam Mesra, cawangan pertama. Jadi alhamdulillah hari ini kita ada satu perkongsian di mana ada satu kereta Rush, Toyota Rush ya. Model F7000 ya, model F7000, di mana masalah kereta ini ialah masalah tidak boleh reverse ya, tidak boleh reverse ya, tidak boleh reverse. Dan apa namanya, kita masuk R dia tidak bergerak lah, tidak bergerak, dan shifting pun ada masalah ya, shifting pun ada masalah ya. Oke, kita post. Jadi masalah kereta ini tidak boleh reverse. So kita mau tengok apa masalah kereta ini, sama ada betul-betul masalah dalaman ataupun tidak. Jadi bila kita overhaul memang kita suspek 3. Kalau tidak boleh reverse, satu adalah direct drum, yang kedua boleh jadi reverse clutch, dan yang ketiga berlaku bahagian tadi direct drum, reverse clutch, dan juga takut o-ring lain yang bermasalah. Tapi selalunya piston reverse selalu masalah lah, piston reverse, clutch reverse, dan juga direct drum. So bila kita buka, apa yang kita tengok di sini adalah memang ternyata ada masalah dalaman dan kita telah overhaul. Dan kereta ini sebenarnya ada 3 masalahnya. Yang satu adalah masalah gearbox, dan yang kedua dia punya starter ada masalah sedikit, yaitu dia punya gigi pinion pun bermasalah. Tapi alhamdulillah kita sudah tes, kita sudah overhaul kereta ini. Dan kalau kita nampak kereta ini tidak ada videonya, sebab orang saya di Tuaran dia tidak simpan tuh video, dia sudah terpadam, yang dia tidak boleh reverse dan shifting tidak bagus itu pun sudah terpadam. Jadi kita hanya berdasarkan apa yang kita overhaul di hadapan kita. Dan untuk kereta ini modelnya mungkin kameramen boleh sini, engine sama dengan Alza, sama dengan Nautica ya, Toyota Rush sama engine-nya. Kita tengok engine dia 3SZ tuh 1.5 F700 Rush model dia. Jadi bila kita bawa, kenapa tidak boleh reverse? Untuk Toyota Rush ini lebih kurang sama dengan Avanza, cuma case ini tidak boleh reverse. Dia bukan masalah piston seal koyak, tetapi masalah lain. Cuma kita mungkin tengok lagi sini, mungkin kameramen tidak tengok apakah masalah ini kereta. Oke, kita nampak ini masalah yang pertama. Kita tengok dia bagian reverse clutch sudah tidak ada, dia punya clutch sudah habis. Ini 2 saja. Yang ini forward clutch, dia boleh jalan. Ini forward clutch masih tebal, sepatutnya dia beginilah. Dia ada clutch begini tebal, dan ini adalah reverse clutch sudah tinggal besi lah. Sudah tinggal besi, dan ini dia punya clutch untuk forward dia sudah oke. Tapi walaupun oke, shifting tidak bagus di final gear nih. Kita tengok yang seterusnya tinggal besi. Ada berapa nih tinggal besi nih? Habis sudah kelasnya. Dia punya final gear memang habis. Macam gear 4-nya pun boleh masalah nih. Oke. Dan tinggal besi ya, sepatutnya dia begini nih. Nampak nih. Ini sepatutnya dia tebal begini nih. Final gearnya habis, tinggal besi. Dan bila tinggal besi, apa jadi dengan kelas steel? Kelas steel pun dia makan, nampak? Nih. Habis calar nih, sepatutnya dia begini nih, selang-seli. Ini tajam sudah macam pisau nih. So ini pun dia makan kelas steelnya nih. Ini kelas pad, yang ini kelas steel. Dia duduk selang-seli beginilah. Selang-seli terus sini, dan begitulah sampai seterusnya. Dia selang-seli begitu. Jadi kelas steel habis, rosak gara-gara kelas pad sudah haus, tidak ada sudah dia punya clutch. Ini mungkin dia paksa lah ini orang nih. Jadi ini Toyota Rush ini macam mana mau cakap, dia sama engine dengan Myvi, cuma case-nya tidak boleh reverse nih. Kita nampak adalah clutch reverse nih. Clutch reverse habis nih. Ini reverse punya. Ini forward, dia duduk di sini. Ini dia duduk sini. Dia duduk sini nah. Kan? Duduk di dalam reverse, dan ini forward di dalam di sini. Jadi forwardnya oke. Clutch-nya ini dia maju boleh, tapi shifting pula masalah di final gear nih. Inilah clutch-nya habisnya, tinggal besi, dan forward clutch-nya untuk di bagian drum oke. Reverse clutch kosong nih, nampak tinggal besi. Sepatutnya dia macam beginilah kalau dia bagus nih. Nih bagus. Oke, jadi
Sekarang kita tengok juga tidak boleh reverse juga bila direct drum makan. Kalau kita tengok ada direct drum makan, okey. Yang di bawah ni adalah reverse. Kita tengok dia calar ya. Kameramen mungkin boleh nampak dia punya calar. Mungkin boleh nampak ya. Kameramen boleh nampak kah? Sudah pakai laser lah kan? Boleh nampak kah kameramen? Kita tengok tu. Nampak dia punya calar ni, Nampak ni? Kameramen nampak ni calar ni. Calar. Ini forward, ini lubang untuk forward, bawah tu untuk reverse. Tu bawah tu. Bawah lubang tu. Jadi bila dia ada gangguan di bagian sini calar pun akan mengganggu shifting, dan kalau reverse pun terganggu dia akan begini pun reverse pun tidak mau. Ini reverse clutch, ini forward clutch. Dua-dua ni duduk di sini. Dua-dua ni duduk di sini. Tapi kita sudah ganti dari drum dengan piston seal, forward clutch 4 kita ganti juga, reverse clutch kita ganti, dan yang lain-lain lah. Cuma dia punya ni habis betul lah. Dia punya apa namanya istilahnya ni, dia punya clutch final gear. Dia ada masalah. Dan reverse piston, kita tengok reverse piston tidak ada juga koyak. Saya reverse tidak boleh tidak boleh reverse, boleh jadi ini koyak. Boleh jadi ini koyak. Satu. Yang kedua, clutchnya habis bagian reverse, dan juga dari drum punya lubang calar. Ya, bagian dari drum calar di bagian sini. Jadi ada berlaku pressure leak. Okey, jadi ada 3 benda. Jadi cuma yang masalah sekarang ini ialah reverse clutch dan final gear punya clutch dengan cluster kita ganti. Saya sudah tinggal besi, sudah tajam, sudah macam jilet. Kita ganti juga dia punya torque converter seal. Dia punya straw tengah, leveler shaft, bagian di apa semua dia ada seal. Leveler dia kita ganti, filter kita ganti, dan piston-piston lain kita ganti, dan juga o-ring yang lain. So o-ring yang lain ini memang keras. Dia tidak sudah anjal. Keras sudah. Tidak berapa anjal. Ini dia punya torque converter apa namanya oil pump punya o-ring. Ini getah lain, ini ada lagi getah-getah lain tak tahu mana. Okey, jadi sekarang ini kita tengok adakah kereta ini boleh reverse. So ciri-ciri dia boleh reverse adalah tidak payah tekan minyak. So mungkin kameramen hold dulu, kita mau cuci tangan. Assalamualaikum. Sekarang kita berada di dalam. So sekarang kereta ini kita dalam keadaan P. Ini P. Dan kameramen boleh tengok sini P. P ya, posisi sini. P. Dan sekarang ini kita akan tes dengan cara kita reverse, dan scanner pun kita sekarang dalam keadaan N dengan P ni sama aja. Dia N ke P ke, dia tidak letak N. Dia tidak letak P. Alright. Jadi sekarang ini kita akan tengok. Kita akan reverse. Kaki saya tengah tekan brake. Alright. Saya masuk R. Alright nah. Nih. Ya tiada juga sentap. Oke, ini N. Sekarang reverse. Bacaan temperature oke. Kenapa kita perlu tahu? Nanti kita akan belajar bagian scanner nih. So kita akan reverse ke belakang tanpa kita. Nih. Mungkin ada orang cakap, yalah naik bukit. Oke, kita akan keluar dulu. Kita akan tes kereta ini. Kereta ini sudah kita tes di Koko lah. Dan ini hari kita sekadar penggambaran saja. So, alhamdulillah kereta ini siap. Starter pun dia kik, dia ada kena gigi dia. Jadi kita ganti juga lah. Masalah starter juga ini. Dan yang lain-lain saya rasa oke juga ini kereta. Cuma yang dia punya dia punya clutch bahagian final gear tu, aduh, tinggal besi Jadi clutch pun kena ganti juga. Alright, sekarang kita akan tes kereta ini dalam keadaan yang tanah rata ya. Kita tengok, tidak saya tekan minyak ya, kameramen boleh tengok saya reverse. Kaki saya dia tengah gerak ya. Dulu kita race pun dia tidak mau jalan nih. Alright, kita tengok sekarang. Ya, kita tengok reverse ya. Oke. Reverse kaki saya tidak tekan minyak, dia jalan sendiri ya. Saya sekarang saya akan reverse. Oke, reverse. Alright, oke. So sekarang kita akan masuk N dan D. Oke. So tidak payah tekan minyak pun dia jalan. Ini ciri-ciri gearbox yang oke lah. Ya, kita tengok di sini pun dia first gear, jangan dia mula-mula jalan jadi second gear ke third gear, tidak boleh. Kameramen boleh nampak dia first gear sekarang dia jadi first gear. So sekarang ini kita akan bergerak untuk tes kereta ini adakah shifting gear 1 sampai 4 ini cantik. Dan kita break dia mesti jatuh pergi gear 1. Dan kenapa kita perlu ada layer temperature
Dan temperature yang normal mesti 120 darjah Celcius ke bawah. Tapi kalau dia tanah rata, dia mesti 100 darjah Celcius ke bawah. Sebaiknya begitulah. Di bawah 12 lah. Paling penting jangan limpah 12 untuk minyak ATF temperature-nya, minyak gearbox. So engine speed dia, engine speed sekarang RPM 760 75 begitu. Coba kameramen tengok sini. Mungkin samakah dalam scanner dengan ni? Ya lebih kurang lah ya. Alright, sekarang ini kita akan jalan first gear. So masalah reverse selesai ya. Kita coba lagi satu kali. Sebab tujuan orang datang konon kena reverse tak boleh. Dia tidak cerita jualan pasal forwardnya. Siap forwardnya pun hancur situ. Cuma gear 1, 2 okey lah. 3 ke 4 ada masalah. Gini kita jalan Kaki saya pun okey. So kita akan jalan. Alright, kita tengok gear 1. Boleh ya, gear 1. Dan kita akan cuba untuk bergerak tes kereta ini. Walaupun sebenarnya kita sudah tes di Kokol. Untuk penggambaran kita tes lagi di sinilah. Nanti kita bagi nampak di Kokol tu. Cuma video di Kokol tu saya cari nanti. So kita akan tes kereta ni, mudah-mudahan okey. Toyota Rush, Avanza 1.5, pokoknya engine 3Z, gearboxnya sama. Cuma model kereta tidak sama lah. Macam ini F700, kalau Avanza F651, F652, F653. Kalau Avanza lama ada F601, F602, F604. So dia begitulah, lebih kurang dia punya apa nama istilahnya, dia punya nih, dia punya kod kereta, tapi engine sama, gearbox sama, engine sama. So sekarang kita akan bergerak ke jalan raya yang lebih ini. So sekarang gear 1, tengok pergerakan ya. Oke, gear 2 ya, saya dengar pun tahu cuma di screen tu lambat dia keluar. Tapi di sini sudah dia keluar. So dia pakai Bluetooth, agak lambat sedikit itu scanner. Kita sekarang sudah tengah jalan. Mungkin kameramen boleh sikit-sikit tengok-tengok di atas. Sekarang gear 1 sebab dia slow. Dan yang paling penting kenapa kita perlu tahu lock up solenoid status ni. Sebab lock up solenoid status ni sangat penting. Kalau dia gagal, dia akan kereta kuat makan minyak. Di mana lock up bagian tok converter dia ada lock up clutch. Lock up clutch ini pula dia akan terjadi dia engage bila solenoid itu open. Kalau dia tidak pandai open, jadi nanti lock up clutch pun tidak akan bercantum dengan housing. Jadi kuatlah kereta makan minyak. Okay, sekarang kita gear 1 betul. Gear 2. Gear 3. Ya. Gear 4, dapat rasa ya. Betul. Alright, jadi tidak ada bunyi-bunyi something, tidak ada bunyi ngik, tidak ada. Ini sebenarnya gearbox ni kita sudah uji 2 kali ya. Untuk kita tes lagi. Dan kita sebenarnya turun 1 kali lagi ni ada bunyi sikit, tapi alhamdulillah sekarang okey sudah. So tiada sudah masalah dan kita boleh serah dengan customer. Okey, sekarang kita akan berhenti di sini dan kita tengok dia gear 3 sekarang dengan keadaan kilometernya 20. Saya berhenti. Okey, yang paling penting saya mau cakap di sini, bila berhenti satu mesti gear 1. Yang kedua, bila kelajuan 80 ke atas mesti lock up close, mesti on. 80 km ke atas dalam keadaan gear 4 atau 3 menuju ke 4. Kalau dia lock up solenoid tidak terbuka dalam keadaan gear 4, kelajuan 80 km, ada masalah di bagian lock up solenoid. Lock up solenoid ini dia adalah switch untuk lock up clutch dekat torque converter. Jadi torque converter ni kalau dia tidak bercantum, walaupun gear 4 tapi lock up clutch itu tidak bercantum, kereta akan kuat makan minyak. Sebab dia menggunakan tenaga minyak saja. Lock up clutch ini dia akan pisahkan tenaga minyak. Gear 1, gear 2, gear 3 itu pakai minyak. Dia pusing itu turbine. Daripada impeller, tukar pergi turbine. Turbine nanti akan pusing bercantum dengan input shaft. Betul, input shaft akan bercantum dengan body valve. Body valve nanti akan masuk ke bangkok-bangkok lain lah. Jadi sekarang ini apa bezanya gear 4 tanpa lock up dengan bezanya gear 4 dengan lock up? Bezanya kalau gear 4 di sini, tapi sini dia sentiasa off dalam keadaan kelajuan 80 ke atas, mananya lock up clutch ada masalah. Mananya kereta pasti kuat makan minyak. Sebab tujuannya lock up clutch dibuat adalah untuk 1:1. Maksudnya engine 1 putaran, gearbox mesti 1 putaran juga. Dia tidak boleh engine 1 tapi bila masuk pergi gearbox jadi rendah. Sebab gara-gara dia ada lock up clutch. Jadi penjelasan lock up clutch dengan lock up solenoid ini adik-beradik. Lock up solenoid ini adalah solenoid untuk lock up clutch yang duduk di dalam torque converter. Torque converter itu ada 5 bahagian. Impeller,
stator, turbine, impeller, turbine, stator, lockup clutch, apa lagi satu itu? Apa nama? Housing. 5 itulah. Jadi kita akan coba ini kereta adakah pertukaran gear cantik dan lockup clutch tu mesti on. Jadi ini scannya mesti dekat dengan kilometer untuk nampak. Mesti begini nanti ya. Jadi sekarang kita akan laju, mungkin kameramen mungkin cari posisi yang mana yang mungkin begini. Ya, boleh nampak ini on, mesti mau on. Dalam keadaan 80 km dan gear mesti gear 4. Alright, boleh ya? Oke, kita akan start. Satu, kita mau tengok shifting. Yang kedua, kita mau tengok lock up clutch tu oke kan tak oke. Oke, sekarang kita mulai ya. Oke, sekarang kita laju. Tiga. Oke, 80. Gear 4, mesti gear 4 dulu baru jalan nih. Oke, kita tengok. On kah? On. Alright. Dalam keadaan 80 km on. Jadi mana lock up solenoid? Oke. So saya tidak mau nanti gear 4 tapi lock up clutch itu tidak berfungsi akibat solenoid yang rusak. Bila solenoid yang rusak, otomatis lock up clutch dekat converter tidak akan engage. So itu penting kita tengok. Dan temperature ini kita mau tahu, adakah bila kita laju-laju begini dia lebih 100 kah tidak dalam tanah rata. Kalau dia naik bukit lebih 120 tidak normal, tapi kalau naik bukit 120 ke bawah itu normal. Sebab itu kenapa layer ni banyak-banyak layer ini yang penting. Temperature-nya saya mau tahu, RPM berapa baru dia tukar. Lepas tu saya mau tahu juga lock up clutch bekerja atau tidak. Sebab dia sangat penting untuk penjimatan minyak. Sebab bila enjin 1 tapi gearbox tidak buat nisbah 1, walaupun gear 4 tetap kereta kuat makan minyak. Di sinilah pentingnya 1 nisbah 1 berlaku bila lock up clutch on. Tapi lock up clutch nak on, dia pastikan lock up solenoid kena on. Kalau dia tak on, maknanya minyak tidak sampai di sana ataupun clutch tu rosak. Sebab itu kena buat torque converter. Jadi dalam torque converter tu dia ada lock up clutch, dia ada stator, dia ada impeller, dia ada turbine. Dia ada one way bearing. 5 tu. Dia one way bearing supaya stator tu tidak bergerak-gerak. Stator tu untuk satu supaya minyak tu tidak berhambur dalam, dia satu tidak mencapah. Okey, sekarang kita akan uji lagi kereta ni dalam keadaan cara penggunaan scanner. Kita memastikan kereta ini satu pertukaran shifting bagus. Caranya macam mana? Bila kita slow berhenti begini dia jadi terus berhenti gear 1. Terus balik gear 1. Tuh. Gear 1 kita berhenti Tuh. Kilometer kosong. Anda tahu orang bilang edit? Kosong Alright. Jadi paham. Jadi inilah cara kita ini. Kebanyakan kita buat konten bukan setakat belajar macam mana kita mau pastikan kereta ini bagus. Kedua, kita mau belajar di sini macam mana kita menggunakan scanner untuk memastikan masalah mechanical, masalah wiring, masalah sistem tu bekerja sama dengan bagus. Takut nanti tunggal gear tapi lock up clutch sentiasa off. Dalam keadaan 80 km mesti dia buka, mesti dia on. Supaya itu lock up clutch dekat belakang turbine tu dia melekat sama body. Supaya 1 nisbah 1, sebab body torque converter itu direct bersambung dengan engine. Jadi dia mau jadikan 1 nisbah 1, dia mesti turbine itu bersatu dengan lock up clutch nanti bersatu dengan itu housing torque converter. Housing torque converter itulah yang bersambung dengan engine. Jadi housing di dalam itu akan 1 nisbah 1. Ini yang penting nih, lock up 100. Jadi kalau semua oke, gear 1 pun oke, temperature pun tidak lebih 120, engine sentiasa stabil, ya, mananya kereta ini oke. Jadi shift status kita akan uji lagi satu kali untuk kita perhatikan lock up clutch dia on, betulkah dalam keadaan kilometer 80 dan masa itu gear 4. Oke, kita akan jalan sekali lagi. Mudah-mudahan kereta tidak banyak. Mungkin kameramen boleh carilah posisi mana yang ngam. Yang kita mau tahu sekarang ini bila lari 80 km, di sini jadi on, sini jadi gear 4. Kita mulai ya. Oke, gear 2. Gear 3. Gear 4, sedikit lagi. Sekejap gear 4 dulu baru dia tukar tuh. Oke, gear 4. On kah tidak? Sekejap, roundabout depan tuh. Kita tengok, sebab bukan semua dia mau buka lock up clutch Kita tengok roundabout ni. So terpaksa kita pusing satu kali lagi yang kurang kereta, kurang roundabout. Oke, kita akan mulai di sini. Cek kameramen, sekarang kita mulakan di sini ya. Kita stop. Tadi kita sudah buat ujian lock up clutch bekerja dengan baik. Betul kameramen? Oke, jadi sekarang kita akan jalan dan 80 nampak ya, kira mula.
3, 4. On? On kah? On ya? On? Tidak on? Kita tengok kelajuan sini. Kita pusing balik. Kadang-kadang kita tengok lambat dia off solenoid sebab dia ada benda-benda lain lagi dia kena detect. Okey, sekarang kita akan pusing. Gear 4, tengok on kah tidak? Tapi dalam keadaan pressure tinggi dia tidak akan on tu. Dia mau tenaga lebih. Sekejap kita tengok sampai bila dia on. Biasa lari 80 atau gear 3 menuju ke gear 4 dalam keadaan RPM tidak terlalu tinggi. Yang penting dia on. Kita mau dia on. Sekarang baru 60 ya. Sekarang gear 4. Kita mau tengok lock up. Ada kereta. Kita maju sini. Tapi lock up clutch ini dia tidak on terus dia kalau tenaga berkurang dia akan terus still dia gear 4 saja tapi dia tidak akan saya cantun dulu. Kita tengok. Mudah-mudahan on. Itu lari 80 ya, lebih kurang lah. Ya, RPM dia tidak boleh terlampau tinggi lebih dekat 3000. Dia kena 2000 steady. Kalau tinggi RPM dia pun tidak mau tukar. So banyak faktor yang jangan. Yang penting dia on. Jangan dia tidak on. Oke, sekarang kita teruskan lagi satu kali sebelum kita pulang ke bengkel. Tengok. Pertukaran gear adalah salah satu faktor yang kita kena tahu. Sambil itu kita mau tengok juga. Ya. Tunggu, RPM dia tidak boleh lebih 3. Dia mesti mau steady saja. On ya, betul? Dekat 80 on Nampak on tuh? Lock up. Ketika inilah berlaku penjimatan minyak. Jadi saya rasa disitulah kita mau pastikan gearbox ini juga salah satu faktor boleh menyebabkan kereta kuat makan minyak akibat lock up clutch itu tidak cantum, tidak engage. Dan kita tidak boleh salahkan juga tokon betul dia rosak atau tidak sehinggalah lock up clutch solenoid itu tidak open. Andai kata dia open tapi kita rasa masih berat, masih macam berderum itu engine, selain daripada faktor fizikal dia, faktor mekanikal ya, kita boleh salahkan juga orang itu tidak buat itu tokon betul. Maknanya clutch-nya tidak ada, habis, haus, dia slip. Saya dalam tokon betul saya jelaskan sekali lagi, ada impeller, ada turbine, ada stator, ada one way bearing dan ada lock up clutch. Jadi lock up clutch ini sangat penting untuk penjimatan minyak di mana tujuannya dicipta adalah satu nisbah satu. Putaran enjin satu, gearbox pun mesti pusing satu. Alright, jadi sekarang gear 4 dia off sebab dalam keadaan RPM bawah 1 dan juga kilometer di bawah tidak sampai 80. So, lock up clutch ini dia tidak boleh bekerja 24 jam. Nah, lock up hanya bekerja bila mencapai syarat yang dipenuhi. 1 RPM tidak boleh lebih 3000. Yang kedua, kilometer mencecah 80 dekat 80 dan yang ketiga syaratnya adalah gear mesti dalam keadaan gear 4. Itu syarat untuk lock up clutch berterbuka. Jadi apa kaitannya dengan gearbox ni? Jika benda ini bekerja dengan baik, kesimpulannya gearbox ini bagus. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Kereta ini tidak boleh jalan. Dan kita dapat 2 ilmu. Tadi kita sudah bahas kenapa tidak boleh jalan reverse, tidak boleh jalan ke depan. Jadi masalahnya forward clutch pun ada masalah, final gear punya clutch pun masalah. Tapi reverse kosong, dia punya clutch tadi habis. Jadi sekarang kita sudah buktikan kereta ini sudah okey. Jadi itu saya daripada saya, kita 2 ilmu kita dapat, macam mana dari segi mechanical dan macam mana dari segi dia punya sistem bekerja menggunakan scanner tadi. Jadi ilmu ini sangat mahal bagi saya juga lah. Pasal tidak ada akan orang terangkan apa fungsi lock up clutch di scanner, bagaimana kita tahu lock up clutch itu bekerja dengan baik dan apa kaitannya dengan penjimatan minyak. Apa kaitan dia? Kaitannya sangat penting. Sebab bila impeller ataupun turbine, nanti kita akan hold dulu, kita akan pergi cari itu tokon betul untuk lebih paham. Okey, sekarang kita akan keluar, hold dulu. Okey, assalamualaikum Sebagai tambahan sebelum kita tamatkan penggambaran, mungkin daripada scanner orang tak berapa paham apa itu lock up clutch, apa itu lock up solenoid.
So, apa kaitannya dengan penjimatan minyak? Oke, saya kasih paham dulu. Dalam torque converter dia seperti ini. Torque converter ini labu ini kena welding. Oke, ketika minyak masuk, dia akan mendorong ini namanya impeller. Ini sirip sini namanya impeller. Impeller dia akan pusing. Ini kan berpusing. Jadi minyak sini akan keluar tembak ke turbine. Jadi bila dia tembak ini melalui stator. Ini stator supaya minyak itu return balik tidak berselera. Ini kunci stator dan juga one way bearing. One way bearingnya inilah. Nah, ini stator, dan ketika minyak dia tembak sini, dia melalui stator, kemudian dia tembak minyak, ini akan berpusing. Bila ini berpusing, bila sudah dia berpusing gunakan tenaga minyak sini, minyak ATF, dia tembak sini, ini namanya turbine wheel, ini namanya turbine. Turbine ini ada satu shaft, inilah yang bersambung dengan gearbox tuh, input shaft. Dan input shaft ini bersambung dengan direct drum yang ini. Di sini direct drum. Dia kan begini. Begini. Dia begini. Dia begini. Tutup. Oke, dia akan ada satu shaft bersambung di sini gigi nih. Ini namanya direct drum. Jadi direct drum tuh akan bersambung di mana? Bersambung di gigi nih. Ini direct drum nih. Sebab itu kalau sensor tuh baca di sini dia panggil turbine wheel. Sedangkan turbine tuh ini sebenarnya turbine. Tapi kenapa mana ada sensor di sini? Dia tidak ada sensor. Dia baca yang ini lekuk-lekuk nih. Sebab dia bersambung dengan direct drum nih. Oke, ketika dia berpusing ini, hanya tenaga minyak yang gerakkan yang ini. Tenaga minyak nih. Yang ini tidak ikut berpusing. Ini turbine dia berpusing gini. Tidak berpusing. Sorry. Ini dia begini, dia berpusing begini, tapi dia ada pre-play di belakang ini namanya lock up clutch. Ini namanya lock up clutch nih, ada clutch. Jadi ketika lock up solenoid dia engage di baran, dia akan bercantum di sini. Bila dia bercantum di sini, so sekarang ini tenaga minyak yang dia guna selama ini sudah tidak diguna, sudah tenaga minyak yang di sini. Dia hantar minyak selama ini gear 1, gear 2, gear 3 pakai tenaga minyak. Di sini dia tendang minyak, dia tolak yang ini. Dia tolak ini berpusing ini sambung di sini. Sambung di sini barulah pergi mangkuk-mangkuk ayun yang lain di dalam gearbox. Soalan dia sekarang, fungsi lock up kelas itu macam mana? Fungsinya ketika lock up solenoid itu hantar tenaga yang kelasnya engage, dia akan pusing seiring begini sudah. Dia tidak sudah macam begini. Ketika lock up clutch itu berfungsi, dia akan pusing serentak ini turbine begini. Ini berpusing, ini berpusing sama-sama. Ini memanglah berpusing serentak dengan ini. Tapi ketika minyak sejak, ini tidak ikut berpusing, dia ada putaran sendiri. Jadi kuat sikit makan minyak. 1 dan 2, 3 di sini. Tapi bila dia engage, begini dia akan berpusing ini serentak sama sudah. Tidak sudah begini. Tidak sudah ini. Dia akan engage ini belakangnya ada clutch. Sebab itulah pentingnya kita tahu lock up clutch itu hidup ke tidak nih. Ini clutch akan engage di sini. Permukaan jadi dia akan pusing serentak. Ini kan dia pusing sama-sama nih. Nah, dia pusing serentak. Kalau lock up clutch tidak engage, dia akan pusing ini saja. Ini dia tidak ikut. Dia pusing begini. Jadi mananya tenaga minyak yang pusing. Sekarang ini betul-betul bodinya ini kan bersambung dengan engine. Jadi dia ikut serentak begini, jalan. Jadi jimat minyak. Inilah yang dikatakan engine 1:1. Engine pusing 1, gearbox kena pusing 1 dalam keadaan gear 4, dalam keadaan RPM tidak sampai 3000, dalam keadaan kilometer 80 ke atas. Barulah lock up clutch itu akan on untuk penjimatan minyak. Sebab itu kenapa kereta auto kalau jalan jauh dia jimat, sebab lock up clutch itu sentiasa on. Tapi bila kau jalan di bandar, dia jam, dia gear 1 2, ini dia pusing. Dia guna tenaga minyak daripada sini, tolak yang ini sambung dengan shaft, sambung dengan turbine. Sambung dengan suara direct drum. Nih, gini. Dia sambung beginilah. Ada shaft di sini. Nah, di sini dia begini. Dia ada shaft di sini. Oke. Jadi nampak tak perbezaan lock up clutch dengan lock up solenoid? Lock up clutch tuh yang inilah. Nih, ini clutch. Jadi bila kita bikin torque converter, bila kita bikin gearbox, kita akan tukar nih clutch nih. Pasal kadang-kadang dia habis sudah. Nih. Jadi apa nih? Boleh nampak kan nih clutch ini sudah pecah-pecah nih. Jadi itu sedikit perbahasan apa beza lock up clutch dengan tidak lock up clutch. Ini stator, one way bearing sudah pecah bearingnya. Dan ini impeller, ini namanya turbine, sorry. Ini turbine. Saya teraskan Ini namanya lock up clutch. Saya kasih paham. Yang ini namanya turbine wheel. Yang ini namanya stator ini. Yang ini namanya one way bearing. Yang ini namanya impeller. Dia satu kali jalan. Impeller. Impeller ini tolak kipas ini tolak shaft tolak yang ini. Oke? Jadi jelas Jadi itu saja untuk perbahasan hari ini. Sekadar perkongsian daripada scanner. Jadi bila kita paham cara kerjanya, disitulah nilainya kita bekerja, kita dapat masalah ke tidak. Disitulah kita boleh solve problem ke tidak. Bila kita paham dia punya
cara kerjanya bagaimana, ya. Jadi ini ada spring. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini, bagaimana cara kerja lock up clutch tadi. Dan kenapa kereta kalau jalan jauh dia jimat minyak? Sebab lock up clutch dengan lock up slow release akan engage. 1:1, engine 1 putaran, gearbox pun 1 putaran. Tapi kalau sentiasa guna gear 1, gear 2, gear 3 kuat makan minyak. Untuk 4 speed lah. Oke, jadi itu saja perkongsian hari ini. Insya Allah semoga video seperti ini memberi manfaat. Dan tidak semua orang akan bagi paham benda ini. Kadang-kadang dia overhaul set, dia tidak akan bagi paham. Bagaimana cara lock up clutch, bagaimana starter berfungsi, impeller berfungsi, turbine berfungsi, one way bearing apa fungsinya. Ini kita kena paham. Bagaimana dia bekerja. Jadi untuk kereta ini ada 2-3 ilmu kita dapat nyari. Bagaimana kita solve ini problem tidak boleh reverse dan shifting tidak bagus. Sudah kita terangkan tadi video awal. Yang kedua, bagaimana kita guna scanner mendeteksi masalah sistem dia oke kah tidak. Yang ketiga, bagaimana cara kerja torque converter. Di dalamnya ada stator, impeller, turbine, dan lock up clutch. Dan kaitannya dengan scanner tadi kita sudah kita bahas. Jadi 3 ilmu kita dapat ini hari. Oke, itu saja. Jadi kalau rasa video ini bagus, jangan lupa subscribe, like, ataupun share, ataupun komen. Komen yang membina. Kalau kau komen negatif, saya blok. Itu saya cakap. So, kita bukan mau tunjuk pandai, tapi kita share saja apa yang kita tahu. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Bye-bye.